Basiru maviete leo kulibe kugora guys, leo kulibe kugora chifukwa anyway kama beteni amozi sikunkuyu ni brand banda amene I think tipezane mamawa amene wawa usiku noti gone bwino koma leo oti tinte malizendi a JB a JB na also afuna ikebe mulomo palipoti lichi. Anyway maviete yaita mabwani leo yopiga nsima hiyo hopefully akaika junkepi izizi zinajika boka sokale inafika nthawi iyo mwana nthawi mawayi kongo zipake ankona ngati mayi ndopusa nanga siku azakazaka akapanga zili ndi inu abantu inafika nthawi yokuti Malawi anena kuti enough is enough. Akamuzu osakhulira a John Tembo kwamba kwendela milandu kukoti Kamuzu umangirwa house arrest bano basonda ati ndanini yakwela wanu nikuzeni takwela wanu mukumsekerera yi ndamene akubwisana mavuto mukamona kumangula ava wavala kasuti wamene ndevu kumangula ngati kamuntu kakulungama mudziwe kuti mkati mwa chigoba chimene chocho muli chifiti ndemo sababu sisi nditi maonekere tijamwene musababu sisi ndikasuti kaja nditi mawu tantetenya tijayi imene ndi mfiti ndipo ikumalizani amene ajalo funika get out wina aka mwana ngani zaboza mwana kuti ajakula mwana wankaza bwana kwa nyumba unokusa bendi ena hayo makupeka ngani muzibuza kuti advisor waja bwana ndani amene amalipira speech ndani ni mpongozi wao anakwatira mwana wata akuti kamponde niyo anakwenda kuno kusabu bendi kuno kuli ka subdivision kama Granger anakala ku Granger 7 months akuti tapanga haya Airbnb ndiye anache ama pita mabwera ndiye ileo isibani ileo nimona ngani muntu oyipe ndikamakuza zonu kupanga ndumakuza ndikumana akula akulu muli pa mavuto akulu andi nomwe mwene mukhala ntho chenjera kwambiri paka mukangopusa anthu akumaliza mphamvu ndi kalembeseni muzavote koma povota osavotera so MCP wa MCP mukuchoka chaka cha maji mukuchoka ubeso kuti mwe kutambira mukambi alibe mena kukufunani anopusa kwambiri mona ngati kuti ino ndino anthu opyeza koma opyeza anthu upanda mphamvu ile bwanji sumabwera za kujimu sumnali muno ile bwanji sumlimbana nani paka mazuwa kuti ine sumungandithe mmaonerera anthu osauka mmaonerera anthu omphamvu opanda mphamvu mmaonerera anthu ofoka simuzamba kuti munthu wako Malawi walembana ndi munthu weni munthu wako Malawi odali government amulembana ndi anthu kuti opanda mphamvu munamva mwamva kuti Malawi yamenya nkhondo pakuti yawina kapena Malawi yankhula nyonyo ndi America kapena ujini chakwera wanuyu wayankhula nyonyo ndi King Charles kapena wamuza Trump kuti Trump zomakwamba sudzamva kwina ko second yes akabwera nongo Malawi ino sopano ayambe nokumaonera na Malawi sopano anthu panda nzeru kuti even nzeru zopangira ndrama alibe sanga kuuze ni nzeru yeni yopangira ndrama iwo konkupemba nenakuuzani kale takaonene mudzione ma video zindizo zimanga zobweza tingasimano ndi upanga some live because tizingobweza zokha zinakamba kale you know where I stand kaya mawa sindikira so ndemanga pankhani za politics wakana chile chakwela you know where I stand. I don't have to do lives every day kuti mumbesese where I stand nakuuzani kuti anthu amene wawa osazavoteraso ukazavotera MCP bile kuti kufuna kwako ukamba kuvutiwe kondisa ine ndili kuno ningatana kuti amene izo ndikuza ine ndili kuno wadiso ni mimbe zofonso chakwela ndona kuti ngati kunthandiza bwanji munga ine mvyete achakwela
anapasa nikaujiriro ka $100,000 ndilo kabina ka $50,000 mzikupangena maujiriro abantu basi kutenga ndrama zija basi singabenga zezo andakumwalira kwini kokasi andakuvutika is guess my conscious kuti nene zikhama kumango yanga zuchitika upusa weno kokuni simapanga ko achakwe nesini makopani ndo mwa makopani amukupasa lemo nesini kupasa lemo ndilo pusta inu ana anu akazi anu kankulu kakamponde ni kundi banja lake mukandipusise ndipo simukandopyeze ndipo ino ziko la Malawi hii mulani ndani ino chipanda kuida kuikida bena kuko ndi Jetos Alliance mulani ndani mulani ndi chani nuyo no se na MCB akina chemwendo banda wa akina ndani akina nkaka wa akina zikhale mona mulani ndani nuyo ndebano basimwa mwabwerano apa mwana mukwenga ndinu ndani nuyo kweni mala yosi kama kamba za ino ni ndani president wodi ndikampando kuti alesa uzosirana uminister wa muza kusia Moses kunkuyu so ndani so ba osama opa antu wa ino osama opa achoke masekerera kwambiri lero antamwalire mpaka na liti antamwalire mpaka na liti antamwalire akumwalira wasimu kwaona mavudo sio simu kwaona isana banga campaign amene from Nsajiro Chitipa kuyendera muzune wonse muzule leso kuyendera mavuto akwadziwa iye uja waona umphawi akudziwa waona anthu anda chokumabwera chulinga choli mwina uyuyu ndamana ndanize tukufako tintipite ndikusonkhana mwina kuja fiki kuti antamana kwa vulacha azathandisa kumayi amweni kunguwayuza anthu mayi uziranja anthu osauka jakumati ngatenga kumapitisa maujini misonkhano anthu ovutika ngati maja kena kono basi zikakuyenda ni basi kwataya tinde ufiti umene nino mfiti yaja kutenga kopeni papi chimanga ndipange mwachepa kwambiri ine ndi mvyete ani sasa ine mvyete ndipo tonesa dino muchoke pene popo iwe chakwera ndi banja lako ndi get out ndipo so kunoko sewe chakwera uziku kunoko ndikupanga ndipo ku polisi ndiwe pa ndi polisi ndikupanga build case ya money laundering and fraud kunoko mukuchita madrag uje mukuchita maganga activities mukusakidwa ndi anthu onse amene akukusapota kunoko sa bendi kuno avutika muntu wake sine ithananu ndipo sidikusiyana ayi chifukwa munthu amene mupha chakuje chilimayo si munthu ambato let's move on chilimana mwalira but we have to move on as a country. How can we move on? There's no justice. People want justice. People want to know. Ndufulu wa anthu dadziwe chino chika ndi chani kuchikangao chinakwesa ndege ndi chani anapanga okay ndege mene ni ndani. People want to, you owe it to the people. There's no moving on. We have to know. Yes, chilimana mwalira, but justice must prevail. And chilimana ndibo achakwera ndibo malano, you are just corrupt, useless people. Zelu mulibe. Mungu babas. Matenga ndama zaboma kumali kuchomaza kulira kuno manyumba ku South Bend. Antu mina kuvutika mala kucho. Mabula kumaza kama ndo ma Airbnb ndo 7 months. Ndama za taxpayer. Taxpayer jiso kutenga so ndama kupanga inquiry ina ya usiso kungaona ungesa ndama zao. Mazori zula Malawi lema enda paja antu amena kuya chilo my company. Nkumalira misongo. Amene wonde ziku kundula. Also di wewe uchakwera. Baby, there's nothing you've done for Malawians. Palibe tumopanga Magai, Maviete, what's a secret? This is too much. This is unacceptable. Malawi, I say, but no. This is the ball, I mean. Never the man from the woman to woman, instead of the toe at the woman to me. Who fit John? Timaka Jan with the winning of Saukan. Who the woman to the woman, Timaka Jan, who fit John. Acha kubana mama muka uzani no MCB no ziko ni milatu Malawi mamuna ndi watu wasati inuyo ya tuse ndeka lipoleka nuko pusa but justice one day will come out if our generation will make sure kuti zoma zanyiwa kajikangao sisa kidika soko Malawi wina puzira before kupa mungu ofunikira wina zamba organiza kawili katatu
sili kusiyani ndipo nkhanisi nathe ndipo nkhanisi zatha mpaka na wina alipirepo wina tengepo prison upanda kutero tukwaonesera ana example yoipa ana awa azona ngati kukhande ndikumene ana awa azona ngati basi ndali ndikuphana ndali chitukuku osati kuphana ya iwe ngati ukufuna president prove to the people kuti iwe president the people self will vote for you. You don't force people. So magula muntu. The reason why kumagula anthu is because you pa ukhasanga te kumpanga kwambisi muntu. Kuja vote. Nizi njilo zawo. Tijo sima alepera 0 pa 0. 0 pa 100. 0 pa 100. Mwaja achakwera nena chimala. Mwaja 0 pa 100. Mwalepera. Nemusaka kamine so yayi. Chokani. Chaka chamawa. Muza choka by force. Chaka chamawa muzita kuthamangisidwa chaka chamawa izakhala baiko mpazale ne munthu wanzeru odziwa kuvina amadziwa nthawi yochuka mbwalo ine nakhala ineyo ndine chakwerayi apa ndaituluka kale akulu ine monga ngati munthu wa mulungu nakuwozanisa kuchiza ndalephera komanso kumwalira kwa Chilima magazawo limanja mwanga chifukwa ineyo na president ne because Chilima mwamwalira under my watch ineso ndalipesa kupanga so ujideliver ndazisiya amala nakankoleza kwera amala nakazoti uyu ndi dulu uyu akomereza uyu amakonda da Malawi ndipo uyu amaningadi ntchito yake seriously walephera komaya mwene taka mizabe takata malawa azimaenda azibambo zakuti MCP takasombola mutakayike akukufuna ndani ukukhala president akukulemeza ndi ndani kandi vanza kako kamponde niko kakubondekesa paka wesi kusiya kodi kuli ame tukumbuya kwa ine kuti chakwerapo iwe ona ngati kuti iweyo uli ndi great koma sikujua kuti maviete alipo angati iwe ase isakuja mustayi wase iwe isakupanga za special iwe ase uzenga dolu umpuse nzako kamuzu umpuse nzako tembo tina mnyatisa iwe no mnyata times 2 uwadziwa Malawi pake wewe afika pozolowera ndio munthu opusa kwa mimi ndio panda chisoni munthu opanda chisoni ngati iwe mfiti sinamenda mulapo ndipo iwe uzalira mpanga uzalira tukupangira pale zoipati wewe Malawi sama konena kukondwa iweyo utadwala mujatu ulali nthungululu mapate nkati sono nthungululu mapate nkati kuti wamalira koma 6 months ago unali kulira unali bepati unali nthungululu. That shows the difference between what leader Chilima was and you. Iweyo ndi ulephera winakaziza kunamize ndipo winakaziza makubuzise kaka chimwendo banda wako kama buzisa asema buzise ulephera ndipo iwe mbili yako izakhala yoyipa kwambiri majileso noboya uzakhala munthu iwe utembelela munthu oyipa kubandama ndi chimwe kudziwa kuzuza manje chimwe kudziwa ndi azinzako ndipo mumakhala mukamakambirana mumaposisana and I don't know kuti kweni confidence imene yimwe munayo akumakubusa lecho ndani munakhala wina bwezi bana pamuli njenje wina khala wina bana pamukenda jeuje muli njenje because Malawi ntu bana pa akwiya ndeka ndiona ngati chaka chama wasabira mavoti anaza kupasa u president kuti nduli umfuse kamuso ndezi leo ndakuza ndikale next time sizabwesa voice mwakabasa nawo angamene wawo ambukundipoa ambukunditopesa izo ndikazoka mamawa izikamba zachakwera zikumandibhoa no anditopesa I want new chapter tisite chapter amwene ndikambe zina tuone zina izi ayi izi zina za MCPs ayi I want to tuone zina amwene Malawi mwe watu songa mkhala mwe stuck bulira mbuyo ziko lilonse likupita kusogolo ife to kamati bulira mbuyo why amweni why we don't have to mai sisi kusauka sisi kolosauka yi mukuberedwa mukujeredwa kumeneko ndewe ila ababa wona ngati kuti basi azatenga vote yake azavotera chakwera vote yanu mukuiruza mungoiruza mutenge vote yanu mvotere DPP ngani vote yanu mvotere UDM ngani vote yanu mvotere UDF kapena afodi koma zaba ngaso vote yako somno mabila so MCP tuone zina mwe ya mwe it's too much
eziza ndikwana is getting old, it's boring, it's boring. Zodi nizimba takwera ebina nchidwa zipita tuone zina. Like, share, Malawian Cameras, right.